profiad addysgol newydd seiliedig ar gemau sy'n cynnig ffordd ddyfeisgar a gyfeilgar o gyflwyno addysg iechyd mewn ysgolion. Crëwyd Helwyr Heintiau gan Sefydliad Iechyd y Byd i ddysgu plant rhwng 10 a 12 oed am y system immunedd, sut mae clefydau'n lledaenu a sut mae brechlynau'n amddiffyn unigolion a'u cymunedau rhag clefydau heintus. Mae hefyd yn meithrin sgiliau meddwl beirniadol mwyn helpu plant i chwilio a chanfod gwybodaeth ddibynadwy. Mae'r profiad addysgol wedi'i rannu'n 6 modiwl, gyda phob un yn cynnwys fideo eglurhaol, tasg ystafell dosbarth a her ringweithiol, fel gêm fideo neu efelychiad. Gallwch wneud y modiwlau yn unigol neu fel cyfres yn ôl anghenion y dosbarth. Mae'r cyfuniad o weithgareddau traddodiadol a rhai ar-lein yn ennyn diddordeb disgyblion, waith beth fo'i harddull dysgu neu y lefel gallu. Mae seilio'r profiad ar gemau yn rhoi mwy o gymhelliant i ddisgyblion ac yn ei helpu i gofio'r wybodaeth a ddysgur. Mae Helwyr Heintiau yn barod i'w ddefnyddio yn hawdd i'w gael ar y we ac yn rhad ac am ddim. Does dim angen i athrawon na disgyblion fod â dealltwriaeth flaenorol o'r pwnc. Mae'r llaw lyfr athrawon yn rhoi'r holl wybodaeth y bydd ei hangen ar athrawon mwyn dechrau arni. Mae Helwyr Heintiau yn ffordd wych o wella dealltwriaeth plant o'r rhesymau pam ei bod yn cael ei brechu a pham fod atal clefydau mor bwysig i'w iechyd nhw ac i iechyd y cymuned.